Teman, kembali lagi di channel Kursi Penuh Dua Yeti. Jadi kali ini aku mau kayak mengekan gitu kan, asli tanpa diedit ya kan. Dan kita mau menyanyi juga. Oke, ini aku langsung nggak edit aja ya. Jadi langsung aja. Oke, tanpa berlama-lama langsung aja ya. Lagu apa ya? Ini suara asliku ya. Yang ini dia. Halo teman-teman. Oke. Dan langsung aja kita mulai ke lagunya. Tapi itu ya lagu apa ya? Kayaknya nggak ada lagu yang bagus gitu. Apa lagu-lagu yang lain aja gitu kan. Lagu apa nih? Kayaknya laguin aja ya, terserah aku ya mau pilih lagu yang mana aja, tetap sekalian. Oke, aku sambil joget-joget dulu. Oke, ini aku udah ketemu dan langsung aja kita nyanyi. Dengaran nggak ya? Oke, nggak agak kedengaran, nanti aku juga bisa kok. Kita ke sini dulu ya, tunggu sebentar nih teman-teman ya. Kita ke aplikasi untuk mix corresponnya biar 100 itu kita tambahkan aja nih. Berkam suara luar ponsel Anda, volume. Ini volumenya ini teman-teman, oh my god, volume. Oke, ini volume. Oke, mikrofon volume teman-teman ya, nggak bisa dong. Oh teman-teman, langsung aja kita nyanyi lagu apa ya, ayo lagu apa ya, tentunya lagu ini dia. Langsung kita siap-siap. Lagu yang kau masih aja teman-teman. Oke lah, enggak. Oke, udah nyanyi dulu. Kau kira ini kurang semangat. Jadi kita ini udah malam sih. Oke, langsung aja kita nyanyi ya. Kau kira oh no, bukan ini ya. Komarser panu wirer. Oke. Komarser panu wirer. Tutun nari kono tutun nan sosti tutu lete katitio kami ane gare tutu ore trabate musku ne guardare uno tutun lunai kono tutun nai duru nari komo tutun komaser pano keleke Ranana keda tenggo kalabin ini kalabi tutu digara-garani darang komase panyo keneke. Oke, udah ya, yang itu udah. Langsung aja kita ke lagu berikutnya. Oke ya. Oh alah, oke. Ini aku udah lihat di Google juga ya. Oke, tongkrongan kami bukan tongkrong. Assalamualaikum. Kami dari bulan Mei. Di sini kami tidak mencari keributan. Oke. Tongkrongan kami bukan tongkrongan pecundang. Ayo dong bantai kami. Kalau lu punya nyali yo. Tongkrongan kami bukan tongkrongan pecundang. Ayo dong bantai kami.
kalau lu punya nyali BTW di sini sepi ya, itu cuma ada orang satu. Oke, kita langsung ke lagu berikutnya, soalnya itu lagunya pendek juga sih, aku juga nggak terlalu apa juga. Langsung ke berikutnya, lagu apa ya? Oke, mungkin yang ini aja, yang lagu ke berikutnya ya teman-teman. Mungkin ya itu lagunya agakan bagus juga gitu ya, jadi kita nyanyi aja nih. Hehehe. Oke, kita nyanyi tanpa berlama-lama lagi nih teman-temanku sekalian ya. Oke. Kau kira ini lagunya agak sedih juga gitu, aku takut juga sedih gitu. Oke, kau kira cari tuan, tahani luka, tak bisa, seharus apa, sabawa luka, sabawa luka, lagi yang serasa, kira dari Tuhan, tahani luka, tak bisa, terus apa, sabawa luka, sakit yang serasa. Oke, mungkin itu dia lagunya ya teman-teman. Jadi kan bisa rating nih berapa kalau aku sih, menurut aku juga nggak tahu juga, jadi aku kasih rating 9/7, soalnya agak bagus, agak jelek juga gitu. Jadi kan bisa rating di kolom komen. Jangan lupa untuk beri like, komen maupun subscribe. Sampai jumpa di videoku berikutnya. Wassalamualaikum, bye bye, dadah. Tunggu sebentar ya, dadah.